Үтүө күнүнэн бар дьонум Хаҥаластар үрдээх үчүгэй бырааһынньык буолла. Бастакытынан Хаҥалас улууһун үлэҕэ албан аатын дьонун айхаллыыр кинигэ сүрэхтээтибит. Аны билигин бу саха литературатын, саха театрын, үөрэҕириитин туругурдуспут Аха автономнай республикатын илиитигэр саа-саадах тутан көмөлөспүт ытык мааны киһибитигэр улуус бастакы бочуоттаах гражданнарыттан биирдэстэригэр Степан Павлович Ефремовка анаммыт альбом кинигэ сүрэхтэниитигэр кэлэн олоробут. Бу хайа баҕар кэм бэйэтэ геройдардаах буолар эбит. Ол курдук биһи улууспут да буоллун, эмиэ бэйэтэ киэн туттар итинник геройдартан биирдэстэрэ мин санаабар Степан Павлович Ефремов драматург суруйааччы буолар. Кини 115 сааһын көрсө Автономнай Саха Республиката 100 сааһын көрсө киниэхэ аналлаах альбом кинигэни кини үөрэнээччитэ уонна күтүөтэ Афанасий Николаевич Дьяконов буоламмыт таҥан, оҥорон уонна улуус дьаһалтата улуустааҕы культура уонна духовность салайааччылара салалтатын уонна Гаврил Васильевич Ксенофонтов аатынан музей, краеведческий краеведческий музей итиннэ бары кыттыһан көмөлөөн бу маннык үлэ уонна кинигэ оҥоһуллан таҕыста. Мин анаабар бу кинигэ республика үрдүнэн биһиги үтүөлээх дьоннорбутугар даҕаны, суруйааччыларбытыгар даҕаны тахсыбыт анал альбом кинигэлэртэн туох да итэҕэһэ уох диэн мин бэйэм ханнык даҕаны киэргээһинэ уох этэбин. Ол оннук буоларын туһугар бу кинигэ тахсыытыгар Хаҥалас улууһун дьаһалтатын үбүлээн аны туран Степан Павлович бэйэтин күтүөтэ Петр Степанович үбүлээн бу маннык үтүөкэннээх үчүгэй альбом кинигэ таҕыста. Итиэннэ көмүһүнэн суруллан уонна маннык улахан форматтаах альбом кинигэ ахсааннаах дьоҥҥо республика тахсыбыт буолуохтаах. Онон хаҥаластар биһи ардыгар дьэ бу атыттартан хааллыбыт диэн хайдах эрэ суланар түгэннэрдээх буоллахпытына бу ырыыга биһи туруннахпытына каалыннахпытына итини оҥорор кыахтаах эбиппит. Степан Павлович туһунан тугу кэпсиэхпин дьэ бу киһи бүтүө уот, ол иһин олох кылгастык, аҕыйахтык бу кини туһунан суорун омоллоон итиннэ суругар киллэрдим мин холобура. Орун омоллоон Степан Павлович 90 сааһын үөрүүлээхтик бэлиэтиир манна бырааһынньыгар эмиэ бу манна тахсан тыл эппитэ туох да улара суорун омоллоон бэйэтин философскай көрүүтэ, этическэй, эстетическэй көрүүтэ барыта онно таарыллыбыта. Дьэ, муударайдык, үчүгэйдик саас-сааһынан эппитэ. Ол онно бастакыттан мин өйдөөн хаалбытым Кини олус итинник бырааһынньыктарга, биирдиилээн бырааһынньыктарга доҕотторун киэнигэр сылдьыбат идэлээх этэ. Ол онтун маннык этэ. Мин дьэ Степан Павлович 90 сааһын туолуутугар олох булгуччу тахсыам диэн эрдэттэн сананан тураммын, анаан тураммын кэллим диэн. Кини биһи Степан Павловичпытын итинник үрдүктүк сыаналыыр этэ. Кинини ити 20 сыллаахтан билсибит эбит. Ол билсиитэ диэн бастаан Степан Павлович туохха барбыт эбит уотта уола Тааттаҕа тиийбит. Ол онно турарын көрөн ким суоруна моолоон тиийэн кэлэн бэйэтин бараллаата киһини кытта кэпсэппит. Дьэ уонна дьэ кини ону хайдах кэпсэппитин, кини хайдах таҥастааҕын-саптааҕын, хайдах уҥуохтааҕын, иҥиэхтээҕин, сыһыаннааҕын. Ол дьэ ону сөхпүтүн этэр. Дьэ эдэр үчүгэй да киһи этэ диэн. Кыраһыабайа да бэрт диэн, аҥата-иҥэтэ даҕаны лоп-бааччыта диэн уонна дьэ таҥаһа аҕа эмиэ ордук сөп түбэһэр барыта диэн хайа баҕар өттүн этэр. Ити сорох дьон диэни буолла оннук буолбат диэн этэр. Уонна кэпсэппитин эмиэ ол курдук сыаналыыр. Ол сыаналыырыгар дьон кэпсэтиитин кини истээҥинэн суурдум олун этэр эбит. Сорох дьоннор киэмсик буолааччылар дии кэпсэтэллэригэр хайдах киһиттэн үрдүктүк туттан дуу, эбэтэр туора ордуктарын көрдөрөн дуу кэпсэтэллэр дии, көрдөрөн кэпсэтэллэр дии. Алайааччылар эмиэ оннук буолаллар дии. Дьэ Сапа Павлова ойуулууругар кинитиннэ бары дьон үтүө уонна мөкөр үттэр башын ырытар. Уонна сыаналыыр, сүрдээҕин сыаналыыр. Үтүө киһи диэн кини таҥаһа араба буолбакка, кини өйө-санаата, тыла-өһө, сыһыана барыта эргиччи үтүө буолуохтаах диир. Ол барыта киниэхэ баар этэ диэн этэр. Дьэ уонна ол хайдаан эмиэ дакаастыыр курдук этэр. Мин үгүстүк националистическай боппуруоска даҕаны, национализмҥа даҕаны буруйданан диир. Ол кэмҥэ миигин саҥарааччылар да бааллар этэ, үөҕээччилэр да бааллар этэ. Оттон Степан Павлович миигин ол оннук кэмҥэ биирдэ даҕаны аҥарбатах куһаҕан тылынан эппэтэҕэ, мэлдьи ону уларыйбакка уруккутун курдук үтүөтүк сыһыаннаспыта диэн сыаналыыр. Аны туран ол онно эмиэ этэр, бу Күкүр Ууска Дьуур уобараһын, Дьуур уобараһын, Дьуур сүрдээх кытаанах киһи, кини коммунист, эдэр коммунист киһи таптыыр кыыстаах Күннэй диэн олонтуотугар этэр, дьэ бу эн биһи таптаабыт, мин эйигин таптыыбын, ол гынан баран эн биһи кылааспыт интириэһин түһэн биэрдэххинэ мин эйигин таһаараммын сыллаан угаан баран ытан кэбиһиэм диир. Уонна этэр, ити мин тылларым буолбатах, оччотооҕу итинник суруйтарар этилэр диир. Уонна Саҥа киэҥ сиргэ кини эппэтэҕэ буолуохтаах. Мин суорунум оллоон ханна тугу этэрин, кимниин тугу кэпсэтэрин билэр, суоттуур киһи. Онно, онно кэлэн баран куоракка эппэтэх буолуохтаах. Арыы кыра маасса буолан диэн буолуо этэр. Сэбиэскэй былаас диэн сүрдээх кырыктаах былаат этэ. Ол ити суорун оллоох истэрбатаҕа буолуо. Ити ол гынан баран ону үтүө дьоннор хайдах ааралларын Сапа Павловы ити кэмҥэ Убайа, үрүҥнэргэ командир киһини онон киирэннэр хайдах баар кинилэр сиэн эбийэхтээн кэлэн гынан баран Степан Павлова онно ким да буруйдаабатах даҕаны, эккирэппэтэх даҕаны. Онтугата эбээтэ туурата ити киһи бэйэтин хаачыстыбата. Оһоро биһи бэйэбит эмиэ киирэн биэрэбит. Онно этиһэн дуо, мөккүһэн дуо, быһаарса сатаан дуо. Бэйэтэ Байкалов сорудаҕынан Курашовка сурук тиэрдээри разведкаҕа барар. Онон ол аата Байкаловы кытта олох билсэр эбит, чугастык Байкалов кини билэр эбит. Онтон эргиллэн кэлэр. Ол эргиллэн кэлбитэ убайа Аммаҕа сэриитигэр үрүҥ командира өлбүт. Оччотооҕу ол үрүҥнэри харайан диэхтэрэ да, кыһыллары да харайарга үрдээх, кытаанах, кыһын, буортон, ону ону киһи мэнээки анаммат да дьыалата эбит. Байкаларга кыһыл командирыгар баран командующайга буолла билигин анаатаха. Аха эрин сириилэр баты командующайга тиийэн Карл Байкаловтан умун убайбын, харайарбын көҥүллээтэ. Ону күн дьирибинэ бэйэтэ эмиэ партизан киһи. Ол онно ити тылы истибит эбит. Оны үрдээх саллыбыт. Бу Степан Павлович үрдээх кытаанах кэлбитти. Ол өйөтүн өстөөҕүн убайын оччотооҕу өстөөххө сыһыылаатын буолла. Онон бу көҥүллэтэ турарыгы куттамматын баҕаһын диэбит. Онуо Байкалап көҥүллээбит. Туох да айдаана суох, харай диэбит. Инньэ гынан убайым ити кини Амма сэриитигэр Амма иһигэр харайан турар. Ити курдук. Уонна Степан Павлович туһунан үтүө этиини Амма Чигия кини Бүтэһик остуолугар Сапалас өлбүтүн кэнники остуолугар эппитэ. Иннибэр олорбута Амма Чигия уонна этэр. Дьэ Москва съезкэ ыйдыбыттар. Уруйааччылар съезтэр онтон эргиллэн иһэн Новосибирскайга, Иркутскайга да тохтообуттар, самолет түспүт. Ол онно буоллаҕына Саха биир студент хаччыта хаппатах быһыылаах самолекка барар хаччы көрдөспүт. Көмөлөһүҥ диэн. Олонуоха Амма Чириэчүө баатыгатартан миэхэ хаччы баар буолуохтаах дии. Мин хаһан ол сиэппэр хастыахпар дылы Ыстапаан Павлович Бу мэ диэн хачытын ол уолга биэрбит. Ол оннук дэлэй киһитэ диэн, оннук туоҕата диир, хайгыыр. Ордук. Онон мин Степан Павловы хайдах ким эрэ куһаҕаннык эппитин дуу, хараардаатаабын олох ханна да истибэтэҕим бэйэм эмиэ аахпатаҕым даҕаны. Уонна дьэ бу 115 сааһыгар, 115 сааһын туолла, Улахан дьаһал иһин мероприятие кэлэн барар кыаҕа суох быһыылаах. Онон бу манан түмүктэнэрэ буолуо бу 115 ааһыгар аатар бу маннык альбом кинигэ таххара буолта буолла диэн эбээм олох ылынан туран атын үлэни барытын быраҕан туран итинник күтүөтүн кытта бииргэ төбөбүтүн холбооммут Уонна кинигэ таҕыстаан сөп эбит диэммит хаҥастара аттар ытык иэспитин төлөөтүбүт диэн. Онон Степан Павлович туһунан манна этэр эбэн этэр суох итиннэ кинини хайҕаан кини туһунан үтүө истиҥ тыллары хоруйбут дьоннор суруктары да бааллар, этиилэри да бааллар, хаартыскалары да бааллар. Ону барытын сыымайдыыр. Турдахпына атын дьоннор манна эмиэ манна кыыһа да баар, оҕолор, уол уолаттара да бааллар, аймахтара да бааллар, олор эмиэ этиэхтэрэ. Онон эһигини бука барыгытын кытта мин бу үөрүүбүн үллэстэбин уонна бу альбому бэйэҕит эмиэ остуолга уурарыгар кинигэ оҥостуҥ, ыччаттаргытыгар, оҕолоргутугар Степан Павлович аатын өссө тугун үйэтитиэҥ диэн. Баҕарбын.